צו share ן מיינע געפילן. איינמאל מען רעדט, איינמאל מען הייבט אן צו רעדן publicly דא און דארטן, געוויינט מען זיך צו. אדער רעדט מען ביי family שמחה, אדער רעדט מען ביי, כ'ווייס, א, כ'ווייס, א ברית, whatever ס'איז, א שמחה, אדער רעדט מען ביי א event וואס איז א fundraising. דאס איז עפעס אזא אינטערעסאנטע מין event, ס'איז נישט קיין fundraising, ס'איז זייער א, כ'מיין ס'איז די ערשטע מאל אין history, מסתמא זייט די בית המקדש, וואס ס'איז דא אזא זאך, אזא idea אז מען קומט זיך צוזאמען, אידן וואס רוב עולם קען זיך שיין דעם צווייטן פון פריער, מען קומט אן דא מיט איין goal, צו דאנקען דעם אייבערשטן. ס'האט מען געדארפט דורכגיין כמעט 2000 יאר פון גלות, אז כלל ישראל זאל אנקומען צו א מצב אז מען הייבט אן צו דאנקען דעם אייבערשטן publicly. יא, technology העלפט אונז זייער זייער אסאך, שכוח אייבערשטער פאר די technology, ווען נישט וואלט נישט געווען דאס. די אייבערשטער האט געמאכט אז עס אפאר קלוגע אידן, בעיקר ארי בערקאוויטש מיט אנדערע צוהעלפערס, האבן decided מען גייט נעמען WhatsApp און מען גייט עס מאכן פאר א כלי קודש. ס'איז א unbelievable idea, איך געדענק ווען איך האב באקומען די ערשטע מאל אזא invite פון איינע פון די groups איך זאל ארויפקומען, איך בין נאך אויף group two, איך ווייס נישט ווי ווי ווייט די groups האלטן שוין, איך מיין ס'האלט שוין אכט, ניין, 10 שוין, unbelievable. איז איך האב געטראכט ס'איז עפעס א נישט נארמאלע עצה, מ'גייט אנהייבן צו share ן, דאנקען דעם אייבערשטן, דאנקען, דאנקען, יעדע פאר יאר ווערט א נייע slang, וואס מ'טרעפט זיך איינער דעם צווייטן, נו וואס טוט זיך, וואס איז נייעס, וואס איז אלע מיני, היינט איז א נייע ווארט, thank you השם. Thank you השם, וואס טוט זיך? Thank you השם, thank you השם. אפילו אלע אידן וואס זענען נישט אויף די groups, זיי ווערן אויך affected פון דעם, אז זיי הייבן אויך אן צו דאנקען דעם אייבערשטן. מען דאנקט, מען דאנקט, מען דאנקט איינער דעם צווייטן, ס'איז contagious, positivity איז contagious, ס'כאפט זיך אן איינער פון צווייטן, איינער צום צווייטן. שכוח אייבערשטער פארן מאכן אזא שיינע event, א הערליכע וועטער, ס'האט נישט גערעגנט היינט, שכוח אייבערשטער, אונז אלע זענען שוין צוגעוואוינט צו דעם, שכוח אייבערשטער פאר די lighting, פאר די אלע עסקנים, יעדער איינער וואס האט צוגעהאלפן דא, ס'איז א unbelievable זאך. כ'וויל נאר רעדן א מינוט וועגן וואס די idea פון דאנקען דעם אייבערשטן, ס'איז דא זייער אסאך סיבות פארוואס מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן. איינע פון די main סיבות פארוואס מען דאנקט דעם אייבערשטן איז, איז ווייל מען הייבט אן א relationship מיט איינעם ניי, אדער ווען מען וויל שטערקער מאכן א נאנטשאפט איינער צום צווייטן, א relationship, הייבט זיך עס אן מיט אנערקענען, אנערקענען יענעמ'ס מעלות, דאנקען יענעם, און מכיר טובה זיין יענעם, און זען יענעמ'ס, זען די גוט אין יענעם. ווען צוויי מענטשן טרעפן זיך, זוכט מען נישט גלייך יענעמ'ס שלעכט. מען הייבט אן צו זוכן די גוטס, מען זאגט, אה, דו ביסט אזוי, ביסט אזוי, שכוח פאר הער. צוביסלעך צוביסלעך ווערט א relationship. אסאך מאל ווען מען איז שוין אין א relationship און ס'גייט שווער, מען האט פראבלעמען, ס'מאכט זיך זמנים, אבער ווען מען בעט זיך איבער און וויל ווערן נאכאמאל נענטער, הייבט מען נאכאמאל אן מיט דאנקען. א מאן זאגט פאר די ווייב, די ווייב זאגט פאר די מאן, שכוח פארן אריינברענגען פרנסה, שכוח פארן קאכן און care נעמען פון די קינדער, שכוח. מען הייבט אן דאנקען, מיטאמאל בויט זיך צוריק עפעס א נאנטשאפט, א ליבשאפט. ואהבת את ה' אלוקיך, זאלסט ליב האבן דעם אייבערשטן מיט דיין גאנצע הארץ. פרעגט דאך די גמרא, וויאזוי איז עס מעגליך והלא אש אכלה הוא, וויאזוי עס הייסט אז איך. ס'הייבט זיך אלעס אן מיטן דאנקען דעם אייבערשטן, און דאס איז א זאך וואס מ'זעט דורך תפילה א גאנצע צייט, ברוך אתה ה', געלויבט ביסטו אייבערשטער, מודה אני לפניך איז די ערשטע ווארט וואס א איד זאגט ארויס פון די מויל איז מודה אני לפניך. אונז זעמיר די איינציגסטע פאלק, די איינציגסטע religion, די איינציגסטע וואס דאנקט דעם אייבערשטן אויף גוטס, כשם שצריך לברך על הטוב כן צריך לברך אויף די אנדערע זאכן, מען דאנקט דעם אייבערשטן, מען דאנקט און מען דאנקט און מען דאנקט, פארוואס? ווייל אונז אנערקענען אז אונז ווייסן אז אונז וויל מיר זיין נאנט מיטן אייבערשטן, וויאזוי קען עס זיין? דורך דעם וואס מען דאנקט אים, וואס הייסט מען דאנקט? מען הייבט אן צו אנערקענען אלעס וואס איך האב, איך דאנק דעם אייבערשטן פאר דאס, איך דאנק דעם אייבערשטן פאר יענץ, ווען איך געב א מתנה פאר מיין קינד, זאג איך אים, זאג שכוח פאר טאטי, איך דארף זיין שכוח, איך פריי מיך מער עס אים צו געבן ווי ער וויל עס נעמען. די סיבה פארוואס איך וויל ער זאל מיך דאנקען, ווייל איך וויל אז ער זאל זיין happy מיט וואס ער האט. ער זאגט, wow, דאס איז א זאך וואס מען דארף דאנקען, ס'קומט זיך מיר נישט. ס'איז א זאך וואס איך האב באקומען עפעס עקסטער, עפעס special. שכוח טאטי פאר דעם, שכוח פאר טאטי, ווערט ער פרייליך. So די אידן וואס דאנקען דעם אייבערשטן א גאנצן טאג, זענען פרייליכע מענטשן, פאזיטיווע מענטשן, און אונז ווערן מיר connected, אונז ווערן מיר נאנט מיטן אייבערשטן. און דאס איז די זאך וואס כלל ישראל האט איבער אלע פעלקער אויף די וועלט. און יעצט, פארוואס עפעס פונקט יעצט, די סוף דורות, ממש די עקבתא דמשיחא, די דורות וואס איז ממש, אונז האלט מיר שוין האפענטליך טעג, האפענטליך שעה'ן. זייער נאנט צו ימות המשיח, יעצט האט זיך געגעבן א וועק אויף אזוי ווי א בליץ, אז מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן דאנקען, מען האט אלע דורות געוואוסט, אבער יעצט איז געווארן א מאוומענט, דו ווייסט פארוואס? כ'וועל דיר געבן א משל, עפעס א מענטש האט געהאט א גרויסע פעקטארי מיט איך ווייס וואס מיט חפצים, ס'איז געשען א פייער, און מ'האט עס האט זיך געטון, מענטש איז געווען מורא'דיג צעבראכן, אלעס זיינע, זיין גאנצע וועירהאוז, אלעס האט זיך אים פארברענט, ס'איז געפערליכע ווייטאג. נאכדעם וואס מ'האט אויסגעלאשן די פייער, איז געווען געוויסע חלקים, א געוויסע עקע פון די אפיסעס, געוויסע עקע פון די וועירהאוז האט זיך נישט פארברענט, ער גייט אריין, ער איז, ער גייט אריין אין זיין אפיס, ער זעט זיין פיילינג קעבינעט וואס האט אלטע פאפירן, און ער עפנט עס אויף, זאגט, אה! ברוך השם דאס האב איך נאך, אה ברוך השם ס'האט זיך נישט פארברענט די דאקומענט, די דאקומענט, די זאך האט זיך נישט פארברענט, די זאך האט זיך נישט פארברענט, אסאך מאל נאכדעם וואס מען האט אסאך צרות, נאכדעם וואס מען פארלירט עפעס, הייבט מען אן צו אנערקענען די אלע גוטס וואס מען האט, און מען מאכט זיך וויסנדיג פון די קליינע זאכן. דאס איז וואו אונז האלט מיר יעצט, אונז גיימיר אריבער, לאמיר זיין ריעליסטיק, היינטיגע צייטן, יעדע משפחה, יעדע עקסטענדעד פעמילי, האט אזויפיל מאלטיפעל נסיונות, פראבלעמען מיט זאכן, ס'איז א שווערע זמנים, סוף הדורות, עקבתא דמשיחא. אבער טאקע יעצט איז די זמן ווען מען הייבט אן ארויסצונעמען די אינווענטארי, מען הייבט אן צו קוקן אלעס וואס מען האט, מען הייבט אן צו דאנקען די אייבערשטן, הייליגע שכוח הייליגע באשעפער פאר די זאכן וואס איך האב נעגלעקטעד די לעצטע 2000 יאר, איך האב נישט געוואוסט, איך דארף דאנקען דעם אייבערשטן איך האב אויגן איך קען זען, איך קען זען קאלערס, איך קען טעיסטן, איך האב זוכה געווען צו האבן א קינד, איך האב זוכה געווען צו האבן א הויז, איך האב א דאך איבערן קאפ, יעדער איינער מיט די פשוט'ע זאכן. אבער וואס טוט דאס באמת? ס'מאכט אונז מורא'דיג נאנט צום אייבערשטן. און דאס איז די תכלית, דאס איז לכאורה די ענפער, די סיבה פארוואס ס'האט זיך יעצט ארויסגעשפראצט אין אונזערע זמנים ממש יעצט די איידעע פון דאנקען און דאנקען דעם אייבערשטן. און ווען מ'דאווענט יעדן טאג, מיינט מען אז מען רעדט עפעס דארט, מען איז צוגעוואוינט, איך ווייס נישט צו ווייסט ס'דא מחלוקת אין ראשונים צו מען זאל אויסלערנען קליינע קינדער זאגן די ברכות, אונז ס'איז געבליבן צום סוף אז יא, ס'געווען אסאך ראשונים האבן געהאלטן אז לערן נישט אויס א קליין אינגל צו זאגן ברוך אתה ה' שהכל נהיה בדברו, איך דאנק דיך אייבערשטער פאר די קענדי און פאר די אראנדזש און פאר די עפל. ער נאכנישט מחויב במצוות, ער וועט ווערן צוגעוואוינט דערצו, ס'וועט אים ווערן א מצוות אנשים מלומדה, ביי די טיים ער וועט האבן בר מצוה און ער וועט שוין האבן א חיוב צו דאנקען דעם אייבערשטן און דאווענען, עט ער שוין, ס'גייט שוין א רגילות, אונז ווייסן מיר דאך וואס דאס מיינט, מ'ווערט צוגעוואוינט ביי ברוך אתה אבער מ'טראכט נישט. איז אסאך ראשונים האבן געזאגט ווארט ביז די בר מצוה דעמאלטס זאל אנהייבן, אנדערע האבן געטענה'ט אז דאס נישט אויסלערנען יעצט וועט למעשה נאכן בר מצוה עט ער צענדליגע מאל פארגעסן ווייל ס'וועט נישט זיין רגיל ביי אים צו מאכן א ברכה, קיצור אזוי איז געווארן צום סוף. אבער אונז זעמיר דאך דא ביי די איווענט, אונז וויל מיר יא עדווענסן און נאנט ווערן צום אייבערשטן אויף די נעקסטע לעוועל. טענק יו השם גרופ איז די נעקסט לעוועל, טענק יו השם, די נעקסט לעוועל פון נאנט ווערן צום אייבערשטן, לאמיר האפן דאס איז די לעצטע לעוועל, דאס איז די דאס וואס מען דארף נאך אנקומען צו ברענגען משיח. אונז דארף מען ריוויזיטן דאווענען. ס'איז אזויפיל סידורים היינט וואס האבן טייטש, ס'דא אידיש, ס'דא ענגליש, ס'דא אינטערליניער, ס'דא אין די זייט, אלע מיני שיינע סידורים. קויף אזא סידור. הייב אן דורך צו גיין יעדן טאג, איך ווייס, די וואך פאוקעס אויף די ברכות, פוקח עיוורים, דאנק קען זען, מלבש ערומים, דאנק דעם אייבערשטן איך האב א סוט, איך האב א הויז, איך האב א שיך, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלע פשוט'ע זאכן, די הללוקה'ס, מען הייבט אן צו זען אלע זאכן, מען דאנקט דעם אייבערשטן פאר די זון, פאר די לבנה, פאר די וועטער, אונז ווייסט מען היינט אזויפיל מער וואס מען האט געוואוסט אלע דורות, ווי קאמפליקעיטעד און ווי קאמפליצירט די אטמאספער מיט די סיסטעם מיט די העמיספער וויאזוי ס'ארבעט מיט די וועטערס וויאזוי ס'ברענגט זיך די ס'נישט סתם עס קומט א וואלקן און ס'רעגנט ס'דא די מער סייענס ס'דא די מער טיפער קען מען זען עס ליגט אין דעם מורא'דיגע חכמה און דאס איז די איידעע אז מ'זאל מיר נעמען די פשוט'ע דאווענען וואס מ'זאגט יעדן טאג און יעדן טאג נאך א שטיקל כ'וועל דיר זאגן א משל מ'זאגט ברוך אתה ה' מחיה המתים האסטו אמאל געזען איינער שטייט אויף פון די טויט? ונאמן אתה להחיות מתים דו ביסט נאמן דו ביסט באגלייבט הייליגער באשעפער. יו דו איט דעילי, ווי זעסטו עס יעדן טאג? האסט אמאל געזען תחיית המתים? זאג נאך פון רבי אביגדור מילער האט ער געזאגט אז משיח וועט קומען אלע מתים וועלן ארויס קומען און זיי זאגן ברוך אתה השם מחיה המתים, זאגט ער די וואס האבן עס נישט געזאגט נאך פאר זיי האבן עס געזען און זיי האבן שוין דעמאלס געגלייבט אין דעם אייבערשטן אז ער איז נאמן אז ער קען מחיה מתים זיין, דעמאלס וועט עס מיינען עפעס, ער וועט האבן עפעס א טאמער איינער איז נישט מאמין אמת'דיג, שטייט טאקע איינער נישט מאמין אין תחיית המתים וועט טאקע נישט האבן תחיית המתים. און אזוי יעדע ברכה מען דאנקט דעם אייבערשטן, אבער אין חסידישע ספרים שטייט מחיה המתים מיינט אלע חפצים יעדע זאך, ואתה מחיה את כולם יעדע זאך האט אין זיך שמות יעדע נאמען אלעס איז חיות פון דעם אייבערשטן, און דער אייבערשטער איז מחיה מתים, דאס הייסט אז דו זעסט א בוים וואס איז אויסגעטריקנט א גאנצע ווינטער, ס'איז א שטיקל טריקענע טו ביי פאר, ס'קומט די זומער ס'הייבט אן ארויסצואוואקסן א גרינע בלעטעלע, נאך איינס א פלאוער, נאכדעם וואקסט ארויס א עפל, ס'איז ניסים דאס איז מחיה מתים. אז מ'גייט שלאפן איז א זעקסטל פון שינה, פון מיתה, אבער ס'איז מחיה מתים מיינט יעצט וואס געשענט? ווען א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן מחיות המתים, ער הייבט אן צו זען אין יעדע זאך איז דא חיות, דעמאלטס לעבט ער אויכעט, זיינע מתים אינעווענדיג, ס'דא מענטשן זענען צובראכענע צושאסענע מענטשן אדער סתם מיעוט אדער numb, מחיה המתים מיינט אז איך דאנק דעם אייבערשטן איך לעב, איך קום, איך שטיי אויף מיט א חיות, איך גיי גיין ארבעט היינט, איך גיי היינט פראדוסן, צו אין כולל, צו ישיבה, ווי דו ביסט נאר, וואס דו טוסט נאר, היינט גיי איך, איך לעב, איך לעב, און אזוי יעדע ברכה גייט מען ווייטער. מען דאנקט דעם אייבערשטן, סאו נעם א זאך, איין שטיקל פון די סידור און די רעגולער זאך. איך וויל מסיים זיין מיט א מעשה וואס איך האב געהערט פון א חשוב'ע איד דא, איינער קליטניק, איך געדענק נישט די ערשטע נאמען, ער האט עס געהערט פון פון בראג, דאס איז ר' אביגדור מילער'ס אייניקל, ער זאגט עס אויף תורה עניטיים, ס'איז א מורא'דיגע מעשה, איך וויל זאגן נאך די מעשה, איך גיי זאגן שנעל. די גרויסקייט מען זעט פון בענטשן, דאס ווייסט מען דאך, בענטשן, חסידים בענטשן אין א סידור, אבער בענטשן בכלל איז א איז א שטייט פון די ראשונים און פון אלע ספרים, אז ס'איז אז ס'איז ממש א גערענטי אז א מענטש וואס בענטשט און דאנקט דעם אייבערשטן פון עסן און אלעס ער האט, איז ער גערענטיד ס'וועט אים קיינמאל נישט פעלן קיין עסן. פארציילט ער אז ס'איז געווען ר' מאיר שפירא איז געגאנגען אין עפעס א חדר פאר די מלחמה און ער האט גערעדט, האט ער געזאגט פאר די קינדער וועגן די זאך זאלט עטס וויסן עטס וואקטס אויף, זאלסטו זיך וואשן ווען דו קענסט און בענטש, ס'דויערט צוויי מינוט, ס'דויערט דריי מינוט, עס זיין גערענטיד ס'וועט דיך קיינמאל נישט פעלן קיין עסן. איינער פון די קינדער איז געקומען שפעטער היטלער, ימח שמו, און מ'האט אים, ער איז געווען די שיעורים, מ'האט אים געלייגט די רעכטע זייט, און מ'האט געפרעגט דארטן די אידן וואס קענסטו טון, וואס קענסטו טון, האט ער געזאגט, ער איז געשטאנען נעבן א צווייטער, יענער זאגט אים אזוי שטילערהייט, איך גיי זאגן איך בין א קעכער, און דו זאגסט דו ביסט אויך, און אונז האבן צוזאמען, סאו מען גייט אריבער, זאגט ער יא, איך בין א קעכער, פיין, מען האט אים אריינגענומען אין די קאך דארטן פאר די נאציס ימח שמם, און ער האט געקאכט, און ער האט געהאט א גאנצע, א גאנצע מלחמה וואס ער האט מיטגעלעבט האט ער געעסן געהעריג ווייל ער האט געארבעט אין די קיטשען, ער האט געזאגט פאר רבונו של עולם אזוי גייט דעם פונקטליך די, איך ווייס נישט די דיטעילס, ער האט געזאגט רבונו של עולם זעסט איך האב אלע יארן געבענטשט, איך וויל זאל מיר גארנישט פעלן, און אזוי איז געווען. איינמאל איז געקומען איין נאצי צו אים און א נאצי זאגט אים, איך וויל זאלסט גראבן א לאך, דער נאצי האט נישט געקענט פארגינען, ער זעט א איד אזוי פעש, ביי די מלחמה אלע אידעלעך זענען געווען אויסגעמאגערט, ווען ער ארבעט אין די קיטשען האט ער געזאגט ווייס איך וויל זאלסט גראבן א לאך זעקס פיס טיף, איך ווייס טאמער נישט ביז א שעה טאמער נישט גיי איך דיך שיסן אין קאפ. דער איד קומט ארויס ס'איז נישט מעגליך במציאות א מענטש מיט א הארטע זאמד גראבן, און ער זאגט רבונו של עולם, כ'האב מיך אונטערגענומען וואס ר' מאיר שפירא האט מיר געזאגט אלס קינד אז בענטשן וועט מיך געבן א גוט לעבן און איך וועל קענען עסן, ס'וועט מיר קיינמאל גארנישט פעלן. איז אריבערגעפארן א טראק פון פוילישע גוים, האט ער געזאגט פאר די פוילישע גוים, זיי האבן אויסגעקוקט אויסגעמאגערט, זאגט ער, ענק ווילן עסן? זאגט ער, אוודאי, אונז חלש'ן, אונז האבן שוין נישט געגעסן א לאנגע צייט, זאגט ער, גראבטס מיך א לאך דא זעקס פיס טיף, ביז אפאר מינוט איך געב ענק אלע צו עסן, אזוי איז געווען, זיי האבן געגראבן די לאך, איז אריין אין קאך, האט זיי געגעבן, איך ווייס, מייערן מיט פאטעיטאס, אפאר מינוט שפעטער דער נאצי קומט אן, און ער זעט די לאך, זאגט ער פאר דעם מענטש, דו זאלסט וויסן איך האב דיך באמת געהאט געפלאנט צו שיסן אין דיין קאפ, דו האסט א גאט וואס ראטעוועט דיך. דער איד האט איבערגעלעבט און ער פארציילט די מעשה. מען זעט פון דעם א מורא'דיגע זאך, ס'איז נישט א מענטש בענטשט, יא מען דארף קלאטשן אויף דעם. א מענטש בענטשט און טאמער קען האבן כוונה זאגט שכוח הזן את הכל הזן את העולם כולו, מען דאנקט דעם אייבערשטן. איך וויל מסיים זיין, מען גייט דאווענען מנחה, אפשר קען היינט זיין א גאר א ספעשל מנחה. נאר מ'זאל פאוקעסן אביסל מער אויף די ברכות, אויף די שמונה עשרה, געוויסע אנדערע חלקים, דאנקען דעם אייבערשטן, מגן אברהם מחיה מתים, אלע יעדע זאך, אויף סיין ברכה, אויף יעדע זאך, אויף פרנסה, אויף געזונט, אויף רפאינו, אין יעדע זאך, און דער אייבערשטער זאל העלפן די זכות וואס אונז אלע זעמער דא, איך האלט אז דאס מאכט א ריזיגע רעש אין הימל, ס'איז די ערשטע אסיפה וואס איז נישט קיין פאנדרעיזינג, ערשטע אסיפה וואס איז נישט דא צו האקן אויף עפעס, א אסיפה אויף פשוט צו דאנקען דעם אייבערשטן, און דאס מאכט א רעש אין הימל, ס'איז נישט נארמאל, איך האף אז משיח וועט נאך ממש פון דעם אליינס ארויסקומען, און לאמיר אונז אלע יעצט מתפלל זיין ביי די שמונה עשרה, דאנקען פאר די אייבערשטן אז אונז זעמיר געזונט, און דאנקען דעם אייבערשטן און בעטן דעם אייבערשטן אז אלע חולי ישראל זאלן געזונט ווערן, און אלע אידן וואס מוטשען זיך פרנסה זאלן באקומען פרנסה, און זיי זאלן אלע אונז דזשוינען און דאנקען אויף אלע ניסים וואס זיי האבן געהאט, נאך אידן זאלן זיך קענען אויפשטעלן און פארציילן הונדערטער ניסים און זאכן וואס זענען ארויסגעקומען פון די תפילות וואס אונז האמיר, אז אזויפיל אידן זענען געהאלפן געווארן. דער אייבערשטער העלפן זאלן אלע טאקע געהאלפן ווערן, און זאל מען זיין בשמחה און דאנקען דעם אייבערשטן און דאנקען איינער דעם צווייטן, א איד איז א דאנקער, מען דאנקט איינער דעם צווייטן, שכוח, שכוח, טענק יו השם, טענק יו השם, טענק יו עוועריבאדי, שכוח. שכוח.